Jo non ke dak si jomi pulo. Non alangli si nangpajoi pon nelitum aphan dei. Jo. Thengpi ateng jo, thengpi ason tholo. Tame lake, ini ke thengpi kali, cement pen si kebonai. Lake Nepali ahem pusi bang kachethan than dei. Nangpaklang pon non, jo lang. Lake Nepali ahem pu bang, kiyor hedi, jo lang. Lake sok ketok dei. Bang kethom sok toklo. Lapen ke hala ke oso chibuki. Jo, la mepik an. Oh jo, lason thek si la tame kalanglo. Jo, ladak ke bangphli ne do dei. Lam kachingki Arlong angsong tot chom. Sarbura banghini lapen ke Sarpi banghini. Jo, lam kachingkilo latum ke. Lapen ke lason thek si hapu tame lason dolang. Je NDBCYF Official Tour Treasurer Group. Patuve Longbui along dolo. Pini abangke Longbui a youth atum si Treasurer Group atum aphan abangke akejoi pen kejoi kelangji aphan nangkeponlo. Non kechengsi Picnic Village non dak lut ko. Okay. Ta, ante non damnon nang, lapu explore dambomnon nang, nangpaklang ponpo. Hi guys, welcome back again. Nangtum pen puthot chetong long pon apot ning arong lo, lapen ke pini a-vlogs abangke langmevekji, nangtum aphan nangpaklang ponji lake netum dak Ethnic Village kevang hedi dak Kohora along hedi. Lasi nangpaklang ponpo, arlo ta explore damji. Non ilitum gari lo lake. Nangpaklang ponpo, langmepikpik, different different hem lapen ke different different statue mukha dopik ladak hedi. Dak Ethnic Village, kopilo Kohora along hedi. Lasi Kaziranga along lo he. Kaziranga lo, Kaziranga Kohora along lo. Lasi nangpaklang ponpo, langmepik, langmepik adim. Nanglang non a-vlogs abang kecheng menjut. Pini netum kevang longlok a-reason abangke ladak ke, ladak netum Longbui Baptist Church along netum nanghumrilo, ladak netum NDBCYF pen hedi kapaterpi pon labangso officer tour program padoponlo. Anpar abangke ladak Longbui Baptist Church along netum nanghumrilo. Anpar abangke ladak a-youth atum abang aning kangsam pen nelitum aphan nangpajoi pon. Lasi neli ekta vlogs bonai-lo, mo aphi memories aphan pu lapen ke nangtum aphan me nangpaklang pon rapketpo pu aphansi neli ning matha hedi. Lasi a-video abangke cheng menjut nang non, langmepik an, lapen ke prekjam prekjam nangtum dak arlo lulu te theklong longji. Lasi langmesen pote like, comment, share abangke tengne non, lapen ke subscribe abangke tengne non. Lasi non arlo lulu abang ante lake netum kevang iya gari lo. Nangpaklang ponpo, non arlo le dodam. Jo non ke dak si jomi pulo. Non alangli si nangpajoi pon nelitum aphan hedi. Jo. So, non abang, oh, non abang lutpo jo dak labangso adim. An paminon, je NDBCYF Officer Tour Treasurer Group. Patuve Longbui along dolo. Pini abangke Longbui a youth atum si Treasurer Group atum aphan abangke akejoi pen kejoi kelangji aphan nangkeponlo. Non kechengsi Ethnic Village non dak lut ko. Okay. Ta, ante non damnon nang, lapu explore dambomnon nang, nangpaklang ponpo. Adim ko-ansi kelangme ma, nangpatheklong ponpo. Lapu sir ta dambomlo. Ning sampiklo dei sir. Oh. Bang longpoplo. Apa ni? Jo, bang long. Ning samdop adim hedi. Rubber arong side lo lahai ke. Pu sir ta dolo. Jo, non si ladak kechengsi la. Kechengsi la. Jo. Oh, nangli dak si duty dei. Nah, sir, chetonglo. Jo, nangthan nangtum hedi, laso adim. Langmesen, prekjam, prekjam. Kelang bostu. Mate clean, oh, adim tame. Dam dambomlo. Jo, labangso hem langthan nanglitum jo. Lake bamboo pensi bonailo. Phelang mate chek pensi kabonai hemlo lake. Non nangpaklang ponpo dei. Jo lang jo, lake chek pen kabonai hemlo. Kelang meso kali jo. Jo lake chek pensi kabonailo. Angton ta hedi. Langmepik, langmepik an jo. Ahem tame thepik. Lapen ke ingsamvik meme. Lasi non arlo lutpo, dak tame paklangpo de, arlo an tame. Oh. Sob bamboo pensi bonailo, mate chek pensi di, kabonailo. Cholang mepik an. Ingsampik lang yo. Lapen ke lang mepik sob tame hedi. Chek pen angse lo kebonai. Yo, nangtum lang o. Yo. Ingsampik adim hedi. Adim do mepik. Yo, lang yo. Chek pen lok si bonailo. Koson lo, laso hem lang mesen ma? Lang mesen, lang mepik an lo. Di. Ani tum long ta laso ateng lo, vang ko lapen paprek kichet lo, ko. Di. Paprek lang. Latum tame non chesik bomlo, non klang dapprang bo. Deithor along klang si dapprang bo, di, ta chongkong nai non 1.5 year na. Di. So, sir ta ning arong lo ke pini ke? Pini ning arongpik lo. Apu sir tame aning arongpik lo. Athema ke di. Dak NDPCYF pen kepathekpon officer tour pu pen ajok. Dak itum aphan nangpajuiponlo. Sob chek pen lo, bonailo. Laso hem lang thai yo, lake kopilo puji pute thengpi ateng de. Langlo pute ilitum thengpi ateng yo, thengpi ason thotlo. Tame lake, ini ke thengpi kali, cement pensi kebonai. Lake Nepali ahem pusi bang kachethan than hedi. Nangpaklangpo non, jolang. Lake Nepali ahem pu bang ki-ir ir hedi. Jolang, lason lo Nepali ahem pulote hedi. Jolang mepik an. Thengpi bhari si itan nang, bat lake thengpi kali, cement pensi ke. Yo. Lang mepik. Laso hem ta lang mepik an, kelang abolon dovek an. Yo. So, labang lang bomnon, nangpaklang bom. Jola bo miss tum da. Aning arongpik thai bo. Lang mepik di. Lang mepik. Jola yo. Nangpaklang bompo, lapu a video abang, mate a vlogs abang lapu kecheng pen jut. Nanglang non, anke nangtum details pen chinlapo, konatsi laso adim kedo ma, lapen ke ko-ansi kelang ason kedo ma. Lasi mo nangtum nanghumri tame, neli location pipo. Ende arlo lutchok nang, neli nangpaklang bompo. Ladak hako Karbi atum kopilo statue mukha hedi, neli nangpaklang bompo. Jolang non, sok ketok lo. Lake sok ketok di. Jo, bang kethom sok tok lo. Lapen ke hala ke oso chibuking. Yo, lang mepik an. Lapen ke lasonsi prekjam prekjam dopik an, hala bon tame dopik an lang, neli nangpaklang bompo lapu a video abang le lapu nanglang bompo. Okay, yo, lason thak si, la tame kelang lo. Yo, ladak ke bangphli ne do di, lam chingki arlong angsong tot chom. Di, sarbura banghini, lapen ke sarpi banghini. Yo, lam chingki lo latum me. Lapen ke lason thak si hapu tame lason dolang. La tame nangpaklang bompo. Non neli nangpaklang bompo.